早上好，小朋友，你们好吗？娜娜，阿巴嘎巴尼，我叫黄老师。好，今天我们也一起学习。Hari ini kita akan belajar bersama-sama ya. 好，今天老师有几个生词。老师 hari ini punya beberapa kosakata。你们看一下，娜娜点点。糖果，这是糖果。Ini adalah permen。我喜欢吃糖果。Saya suka makan permen。Yang berikutnya, 第二个生词。面包，这是面包。Ini adalah roti。我喜欢吃面包。Saya suka makan roti。第三个生词 ，yang ketiga kosa katanya， 牛奶。这是牛奶。Ini adalah susu sapi。我喜欢喝牛奶。Saya suka minum susu sapi。Yang berikutnya， 馒头。这是馒头。Ini adalah bapau。馒头 bapaunya berukuran kecil ya anak-anak。我喜欢吃馒头。Saya suka makan bapau kecil。三明治 ，sandwich， 这是三明治。Ini adalah sandwich。我喜欢吃三明治。Saya suka makan sandwich。Ada juga ice cream。冰淇淋，哎呦，sama-sama呀！冰淇淋 ，ice cream， 这是冰淇淋。Ini adalah ice cream。我喜欢吃冰淇淋。Saya suka makan ice cream。你们知道吗？这是什么？哎呦，anak-anak tahu nggak ini apa？巧克力，这是巧克力。Ini adalah chocolate。我喜欢吃巧克力。Saya suka makan coklat。Nah, yang berikutnya， 老师有什么？老师 punya apa？ 饼干，这是饼干。Ini adalah biskuit。我喜欢吃饼干。 Saya suka makan biskuit。 Yang berikutnya， 蛋糕 kue bolu。 这是蛋糕。 Ini adalah kue bolu。
我喜欢吃蛋糕。Saya suka makan kue bolu。Ada juga donat. Tian tian chuan. 这是甜甜卷。Ini adalah donat。我喜欢吃甜甜卷。Saya suka makan donat。Sekarang kita ulangi lagi ya dari awal. 好，我们一起说，kita sama-sama ulangi. 甜甜卷。糖果。面包。牛奶，馒头，三明治，冰淇淋。巧克力，饼干，最后是yang terakhir，蛋糕。Gimana? Bisa? Oke, anak-anak, selamat berlatih di rumah ya untuk belajar lagi.